Membru Polísia Nasionál Timor-Leste ida alegadamente tiru an to'o lakon vida. Portavós PNTL hateten, kuarta kalan ne'e membru Polísia Nasionál Timor-Leste ida ho inisiál EPLM alegadamente tiru an iha área Matadouro, no maske evakua kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares maibé labele salva. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi partilla informasaun ligasaun ba insidente grave ida ne'ebé akontese horikalan ba ami-nia membrus PNTL feto ida iha parte Matadouro nian. Iha por volta oras tuku 9 liu minutu 30, horikalan, Sentru Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste simu informasaun katak iha akontesimentu tiru an ida ne'ebé akontese iha parte Matadouro. Polísia Nasionál Timor-Leste hakat kedas ba ekipa husi patrulla ne'e hakat kedas iha fatin ne'ebá. Halo koordenasaun, lori kedas vítima ba ospitál hodi tenta salva nia. Maibé atu hato'o katak ekipa Hospital Nasionál halo esforsu hotu-hotu, infelizmente labele salva nia vida tanba lakon raan barak i kilat musan ne'ebé mak kona ba nia ulun, i rezulta ninia ulun hetan grave. Agora daudaun, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa forensik, servisu hamutuk ho ekipa ospitál nian, hein hela prosesu autópsia, hodi bele aprezenta mós ba tribunál. Iha momentu tristeza ne'e mós, portavós PNTL lori Komandante Jerál PNTL nia naran hato'o sentidu kondolénsia profunda ba família tomak, ba dedikasaun tomak ne'ebé durante ne'e matebian oferese nia an tomak hodi servisu hanesan seguransa ba nasaun ne'e. Hodi naran Komandante Jerál nian, ami hato'o mós sentidu kondolénsia profunda ba família enlutada, nia kolega, belun di'ak, belun servisu sira ne'ebé lakon ami-nia ajente ida ne'ebé mak di'ak tebetebes durante ne'e dedika an tomak ba servisu profisionál polísia nian. Polísia Nasionál Timor-Leste mós apela nafatin ba família atu iha koordenasaun di'ak ho ami para prosesu. Armas ne'ebé matebian uza hodi tiru an ne'e asegura ona iha autoridade seguransa forensik. Jacinto Marques, GMN.